Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Тивӗҫлӗ канӑва тухас ӳсӗме хӑпартӗҫ-и? Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем саккун проектне тишкерчӗҫ. Ҫамрӑксем мӗнле професси кӑмӑллаҫҫӗ? Аслӑ шкулсенче йышӑну кампанийӗ пырать. Анисса куракана йыхравлать. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче ҫуллахи премьера. Пенси тытӑмӗн ыйтӑвӗ паян пурне те шухӑшлаттарать. Тивӗҫлӗ канӑва тухма хатӗрленекенсемпе ватлӑх укҫине илекенсене ҫеҫ мар, влаҫрисене те. Канӑва каяс ҫулсене ӳстерес ыйтӑва паян Чӑваш Ен Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем пӑхса тухрӗҫ. Йышӑну мӗн патне илсе ҫитерӗ, ҫакна манӑн ӗҫтеш Олеся Русакова тӗпчерӗ. Ватлӑх укҫи пирки ҫамрӑклах шухӑшламалла тесе ахальтен каламаҫҫӗ. Сиссе те юлаймастпӑр. Тивӗҫлӗ канӑва тухмалли вӑхӑт кӗтмесӗрех ҫитет. Халиччен хӗрарӑмсем алпиллӗкре, арҫынсем утмӑлта пенсие тухнӑ пулсан, малашне патшалӑх пулӑшӑвне Раҫҫейре пурӑнакансем каярах тивӗҫме пултараҫҫӗ. Хӗрарӑмсем унчченхинчен сакӑр ҫул, арҫынсен вара пилӗк ҫул ытларах ӗҫлеме тивӗ. Куҫӑм тапхӑрӗ арҫынсемшӗн 10, хӗрарӑмсемшӗн 16 ҫула тӑсӑлӗ. Пенсипе ҫыхӑннӑ саккуна улшӑнусем кӗртес тесе ҫӗршыв правительстви иртнӗ уйӑхра Патшалӑх Думине сӗнӳсем ярса панӑ. Халӗ документпа регионсенче паллашаҫҫӗ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗнче пенсие тухмалли ӳсӗме хӑпартассине ырлакансем те, хурлакансем те пур. Ҫак реформа вӑл тӗрӗс мар реформа. Мӗншӗн тесен пенсине хӗрарӑмсем 55-ре тухмалла, арҫынсем ӗнтӗ 60 ҫитсен тухмалла. Мӗншӗн тесен пирӗн Раҫҫейра 65 ҫула 43% арҫын ҫитеймасть, вилеҫҫӗ. Ӗҫленӗ ҫӗртрех вилеҫҫӗ ҫынсем. Ҫавӑнпа эпир ҫак реформа хирӗҫ сасӑлатпӑр. Пенсие хӑпартас мар тесе тӗрӗслӗ налог илмелле. Подоходный налог теҫҫӗ вырӑсла ӑна. Ӑна тӗрӗслӗ илмелле те пуян ҫынсенчен ӑна нумайтарах илмелле. Ҫав укҫа ҫапла туса илсен вара пенси те тӳлеме ҫитет, зарплатӑсене те, бюджет сферӑра ӗҫлекенсене те ӗҫетме пултарать. Пенси тытӑмӗ ҫулсерен ҫӗнелсе, улшӑнса пырать. Ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ йӗркесем вӑя кӗреҫҫӗ пулин те, хыснара укҫа ҫитменни шутлаттарать. Ҫӗнӗ саккун сӗнекенсем ҫакна ӗҫлекенсен йышӗ чакнӑ вӑхӑтра пенси илекенсем нумайланса пынипе сӑлтавлаҫҫӗ. Конвертпа укҫа тӳлекенсем йышланни те ыйтӑва ҫивӗчлетет. Тивӗҫлӗ канӑва тухмалли ӳсӗме хӑпартсан ҫеҫ ватлӑх укҫине ӳстерме май пур теҫҫӗ хӑш-пӗр депутатсем. Пирӗн пенси шайӗ Раҫҫей шайӗнчен йӗркеленсе пырать. Раҫҫей шайӗнчине пӑхсассӑн, кӑтартусене пӑхсассӑн, вӑйпитти ҫынсем Раҫҫей шайӗнче 83 миллион ҫын пулсассӑн, а вот пенси фондне тӳленӗ чухне хальхи вӑхӑтра 53 миллион ҫыннӑн ӗҫ укҫинчен кӑна пенси фондне укҫа куҫса тӑрать. Пенсионерсен шайӗ пенси фончӗнчен илсе тӑракансен хальхи вӑхӑтра 43 миллион ҫурӑ. Ку пӗтӗмпех пур ҫынна та пырса тивмест. Малтанхи пекех йывӑр ӗҫ вырӑнӗнче ӗҫлекен ҫынсен малтанхи пекех пенси ҫулне ҫитиччен тухмалли йӗрке сыхланса юлать. Унсӑр пуҫне калас килет, нумай ҫав социаллӑ енпе маларах пенсине тухмалли йӗркесем сыхланса юлаҫҫӗ. Вӑл шутра хӗрарӑмсем пилӗк ача ҫуратнӑ е ытларах ача ҫуратнисем 50 ҫултах пенсине тухма пултараҫҫӗ. Тивӗҫлӗ канӑва тухас ӳсӗме хӑпартмаллах текенсем ытларах пулчӗҫ залра. Ҫапла майпа депутатсем пенси пирки калакан саккуна улшӑнусем кӗртессине ырларӗҫ. Патшалӑх Думи вара ҫак ыйтӑва кӗркунне пӑхса тухӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Игорь Зверев. Ҫуллахи кун ҫулталӑк тӑрантарнине пӗлсе ӗҫлеҫҫӗ ял хуҫалӑхӗнче. Курӑк ҫулмалла, утӑ кӗртмелле, сенаж силос янтӑламалла. Кӗске вӑхӑтра темӗн те туса ӗлкӗрмелле. Хальлӗхе нумай ҫул ӳсекен курӑка районсенче 95 пин ытла гектар ҫинче ҫулнӑ. Ҫакӑн пирки тата ҫуллахи ытти ӗҫсем ҫинчен малалла тӗплӗнрех. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, нумай ҫул ӳсекен курӑка 95% ҫулнӑ. Республикӑра сакӑр хуҫалӑхра ку ӗҫе 100 проценчӗпех пурнӑҫланӑ. Пилӗк районта пӗр ҫул ӳсекен курӑк ҫине тухнӑ. Пурӗ 2000 ытла гектар ҫинче ҫулнӑ пулсан, ҫакӑн ҫуррине Елчӗксем пурнӑҫланӑ. Ҫавӑн пекех Патӑрьел, Канаш, Комсомольски, Муркаш районӗсенчи пӗр ҫул ӳсекен курӑк уйӗсенче карапсем ишеҫҫӗ. Хальлӗхе 75 пин тонна ытла утӑ пухса кӗртнӗ. Ҫакӑ планпа палӑртнин 75 проценчӗ шутланать. Улатӑр, Канаш. Канаш, Куславкка, Пӑрачкав, Вӑрмар, Етӗрне районӗсенче утӑ хатӗрлессипе тек пуҫ ватмӗҫ, 100% пурнӑҫланӑ. Сенаж тӑвасси те кал-кал пырать. Палӑртнин ҫуррийӗ, 135 000 тонна яхӑн, буртсене кӗнӗ. Элӗк, Йӗпреҫ, Куславкка, Муркаш, Етӗрне районӗсенче 10 000 тонна ытла силос янтӑланӑ. Куславккасем, Муркашсем, Вӑрмарсем витаминлӑ курӑк ҫӑнӑхӗ тӑвасси пирки те манмаҫҫӗ. Вӗсен пӳлмисенче паян кун тӗлне 202 тонна паха ҫӑнӑх. Пӗлтӗр ҫак вӑхӑтра 205 тонна витаминлӑ апат пулнӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Ҫӗнӗ технологисем, хальхи йышши мелсем пулӑшнипе паян хамӑр тӑрӑхрах пысӑк пахалӑхлӑ медицина пулӑшӑвӗ илме пулать. Республикӑра клиника больницин хирурги уйрӑмӗнче ҫулсерен ҫиччӗре яхӑн операци тӑваҫҫӗ. Вӗсенчен кашни ҫиччӗмӗшӗ хырӑмлӑх парӗпе ҫыхӑннӑ. Ҫакнашкал пӗр кӑткӑс операци пирки пирӗн черетлӗ сюжетра. Вӑрнар тӑрӑхӗнче пурӑнакан Лев панкреатит аптранипе больницӑна лекнӗ. 29 ҫулхи каччӑна пӗрре операци тунӑ-ха, анчах та вӑл ӑнӑҫлӑ пулса тухман. Черетлӗ сиплев умӗн кӑштах хумханнине каларӗ вӑл. Ҫумра ӑста тухтӑр пулни вара пӗрре те хӑратмасть, терӗ пациент операци умӗн. Республикӑри клиника больницин хирурги уйрӑмӗн тухтӑрӗ Валентин Ворончихин каланӑ тӑрӑх, кунашкал операцисене республикӑри клиника больницисенче ҫеҫ тӑваҫҫӗ. Операци чӑнах та кӑткӑс пулнине палӑртрӗ вӑл. Хирург ӗҫӗ йывӑр та яваплӑ, ҫапах та ҫынсен пурнӑҫне ҫӑлма пултарни пӗлтерӗшлӗ. Тухтӑр ӗҫне вара ювелир ӑсталӑхӗпе танлаштарма пулать. Унӑн ылтӑн аллисем ятарлӑ инструментсемпе ӗҫленине курсан иккӗленӳ туйӑмӗ тӳрех сирӗлет. Лев вара темиҫе кунтанах хӑй тӗллӗн ҫӳреме пуҫлӗ. Аслӑ шкулсемпе техникумсенче йышӑну тапхӑрӗ хӗрӳ пырать. Професси пӗлӗвне тӳлевсӗр илес тесе 13 000 ытла ҫамрӑк хутсем тӑратнӑ. Пуринчен ытла яш-кӗрӗм тухтӑр, экономист, юрист, патшалӑх служащийӗн тата вӗрентекен профессине суйлать. Эпир вара пултарулӑх анине туртӑнакансем патне культура институтне ҫитсе килтӗмӗр. Сергей Гуськов тин кӑна культура училищине пӗтернӗ. Ташӑ вӗрентекенӗн ӑсталӑхне ӳстерме тӳрех института ҫул тытнӑ. Кунта кӗмелли экзамена валли вӑл хӗрпе каччӑ хутшӑнӑвӗ пирки ташӑ хатӗрленӗ. Ку енӗпе тӳлевсӗр вӗренме 10 вырӑн. Суйлав ҫирӗп, виҫӗ тапхӑр тухмалла. Тӳресем яш-кӗрӗм музыкӑна итлеме пӗлнине, кӗлетке ҫаврӑнӑҫуллӑ пулнине пӑхаҫҫӗ. Но я считаю, что хореография, она скорее всего... Ташӑпа ҫын мӗнлерех пулнине пӗлме пулать. Шалта мӗн пытаннине ҫиеле кӑлармалла. Хореографи вӑл ташӑ кӑна мар, ҫын сӑнарне уҫса паракан пулӑм. Вера Акимова вара тин кӑна шкул пӗтернӗ. Апла пулин те мӗн пӗчӗкрен сцена ҫинче хӗрача хальхи ташӑсемпе кӑсӑкланать. Танцуя здесь перед... Тӳресем умӗнче ташланӑ чухне эпӗ хамӑн тунине кӑтартма тӑрӑшрӑм. Уйрӑмах куҫпа пӑхса. Кун пек эпӗ хамӑн чуна уҫатӑп, ташлама ҫав тери юрататӑп. Юнашар хутра вара режиссер пулас текенсем хӑй пултарулӑхне кӑтартаҫҫӗ. Михаил Хаитов Йошкар-Ола хулинчен ҫитнӗ. Хӑй шухӑшласа кӑларнӑ халаппа паллаштарать. Пур рекламӑна та шанма юрамасть тесе пӗлтерет. Каччӑна сасӑпа уҫӑмлӑн усӑ курнине, куракан умӗнче хӑйне еплерех тытма пӗлнине кура хак параҫҫӗ. Режиссерсем валли те 10 вырӑн. Халь ак режиссерскине кӗрӗшрӗн. Пӗчӗккӗ чухнех ман телевизорта сниматься тӑвас килетчӗ. Мами мана калатчӗ, ан кай, ан кай унта тесе. Но хамӑн ӗмӗтсене эп шухӑша кӗртесшӗн. И ак режиссерский хыҫҫӑн ман телевизора, ну, сниматься тӑвас килет телевизорсенче. Ку экзаменӑн пӗрремӗш тапхӑрӗ ҫеҫ пулчӗ. Ҫитес вӑхӑтра вӗренме кӗрес шутлисен ушкӑнпа пӗр-пӗр сценка лартмалла пулӗ. Институтра куҫӑмлӑ майпа вӗренме вара пӗтӗмпе тӳлевсӗр 50 вырӑн. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Рифат Фаткуллин, Борис Андреев. Ҫуралнӑ тӑрӑхрах ҫитӗнӳ те тунӑ, телейне те тупнӑ. Ку сӑмахсем Вӑрнар районӗнчи Дмитрий Ириков ҫинчен. Малтанласа выльӑх-чӗрлӗх инженерӗн пӗлӗвне илнӗскер юлашки 5 ҫул шкулта ӗҫлет. Тӳрех 3 предмет вӗрентет, ал ӑстисен кружокне те ертсе пырать. Ку енче пирӗн лашапа тиха тӑрать. Вот кунта шыв иртсе каять. Кунта пирӗн уже, наверное, кӗркунне, вот уже утӑсене пуҫтарса лартнӑ, уже картине те тытса лартнӑ кунта. Вот юнашарах кунта кил-ҫурчӗ пулать. Пай хыҫҫӑн пай, тем хыҫҫӑн тем ҫыпӑҫтарса пысӑк ӳкерчӗк пулать. Дмитрий Ириков вӗрентекен мӗн пӗчӗкрен алӑран ӗҫ хатӗрӗсене ямасть. Тӑван тавралӑха юратнӑран хӑй тӑрӑхӗнчи илеме йывӑҫ ҫине куҫарать вӑл. Чӑрӑш, хурӑн, ҫӑка, ӑвӑс, ҫирӗк. Алӑсти вӑрманти пуянлӑхпа ҫеҫ усӑ курать. Йывӑҫпа ӗҫлеме вӑл питӗ килӗшет. Ҫӑмӑл унпа ӗҫлеме, темле ун ӑшши пур, наверное, йывӑҫӑн туртса тӑрать. Наверное, ҫавӑнпа, наверное, ытларах, наверное, ӗҫлес килет. Туртса тӑрать. Вот мӗн те пулсан пӑхан та, вроде бы нимех те ҫук, а пуҫтарсан, кайран вӑхӑт иртнӗ вара илемлӗхе курӑнать вара. Ҫуллахи канӑва пӑхмасӑр Кӳстӳмер шкулӗнче алӑстисен кружокӗн алкисем уҫӑ. Ҫулталӑк тӑршшӗпе уроксем хыҫҫӑн кунта 25 ача ҫул тытать. Вӑл шутра Дмитрий Петровичӑн тӑван ачисем те. Эпӗ ҫак япалана мультикра куртӑм та ӑна шутларӑм тума. Мана йывӑҫпа ӗҫлеме питӗ килӗшет. Мӗншӗн тесен мана те унпа пиллӗкмӗш класран вӗрентнӗ ӗҫлеме. Эпӗ ҫак машина йывӑҫран тунӑ. Малтан касса кӑлартӑм. Кайран эпӗ ӑна якатнӑ. Халь вара сӑрлатӑп. Кружокра тӑрӑшнисӗр пуҫне Дмитрий Ириков ӗҫ, географи тата ӳнер урокӗсем ирттерет. Пӗр ӗҫе пӗлни ыттисенче те пулӑшать. Ахаль кӗнекесемсӗр пуҫне вӗрентекен урокра йывӑҫран касса кӑларса, ҫунтарса эрешленнӗ атлассемпе те усӑ курать. Ҫакӑн пек эпир кӗнеке турӑмӑр йывӑҫран. Кунта тоже ҫӑка эпир усӑ куртӑмӑр. Кунта вот приборпа специально выжигательныйпе тексчӗсене эпир тупрӑмӑр. Весь материал, архив, интернет ҫинчен хатӗрлесе пытӑмӑр эпир унта. Куҫартӑмӑр. Ҫаксене вот куҫарса ҫыртӑмӑр кунта. Пӗтӗм истори, наверное, ҫак географи открытие пирки хатӗрлерӗмӗр. Ҫак ӗҫсемпе ачасем час-часах ҫӗршыв тата республика конкурсӗсенче хутшӑнаҫҫӗ. Нумаях пулмасть хӑйсем хатӗрленӗ хӗрлӗ кӗнекепе Раҫҫей конкурсӗнче ҫӗнтернӗ. Унта сайра тӗл пулакан пӑлан пирки хыпар ҫырса тата сӑнласа кӑтартнӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Игорь Зверев. Патӑрьел районӗнчи Турханта чӑвашсен паллӑ ӳнерҫи Алексей Кокель ҫуралнӑ ялта кӑҫалхипе 12-мӗш хут пленэр иртрӗ. Пултарулӑх мастерскойӗнче ҫырӑннӑ картинӑсемпе халӗ Шупашкарта Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче курав уҫӑлчӗ. Унта паллӑ ӳнерҫӗсемпе пултаруллӑ ҫамрӑксене чысларӗҫ. Кокель ячӗллӗ пленэр Патӑрьел тӑрӑхӗнче 10 кун ытла ӗҫлерӗ. Беларуҫрен, Киров, Хусан, Саранск хулисенчен тата Раҫҫейӗн ытти регионӗнчен килнӗ 11 сӑрӑ ӑсти хӑйӗн умне мольберт тӑратса тавралӑха сӑнарларӗ. Вӗсемпе пӗрлех кӑҫал пӗрремӗш хут вӗренекенсем те алла киҫтӗкпе сӑрӑ тытрӗҫ. Ҫакӑнта пирӗн пурӗ 14 ача ҫӳрерӗҫ, 5 вӗрентекен. Кунта пирӗн пуҫтарӑннӑ Сӑкӑтран, Патӑрьелӗнчен, Шӑнкӑртамран тата Турхан ялӗнчи ачасем. Ҫак пленэрта эпир Раҫҫейӗн тӗрлӗ ҫӗртен килнӗ художникӗсемпе пӗрле ӗҫлесе, вӗсенчен вӗренсе тӗрлӗ картинӑсем ӳкертӗмӗр. Эпир паян кунта Шупашкара килсе ҫитрӗмӗр ҫак выставкӑна. Паллах, пире художниксем мастер-классем кӑтартса питӗ вӑйлӑ вӗрентсе хӑварчӗҫ тӗрлӗ картинӑсем ӳкерме. Сӑкӑтри шкулта вӗренекен Екатерина Тестова пӗлтӗр пленэрта пулса курнӑ хыҫҫӑн хавхаланса кайнӑ. Кӑҫал ачасем те хутшӑнма пултарнине пӗлтерсен питӗ савӑннӑ. Кунта питӗ интереслӗ. Кунта ҫӳрени мана питӗ усӑллӑ. Кунта тӗрлӗ паллӑ художниксемпе паллашрӑм. Вӗсен картинисем питӗ илемлӗ. Кӑҫал юханшыв хӗрринче хитре картина ӳкертӗм. Мана вӑл питӗ килӗшет. Ҫак 12 ҫулта пленэра 139 ӳнерҫӗ хутшӑннӑ. Ӑна йӗркелекенсем ҫакӑнпа ҫеҫ лӑпланса ларасшӑн мар. Вӗсем паллӑ сӑрӑ ӑстисемпе юнашар пултаруллӑ ҫамрӑксене те ытларах тӑратасшӑн. Тепӗр ҫул Патӑрьелти ӳнер шкулне ҫӳрекенсемсӗр пуҫне республикӑри чи пултаруллӑ ҫамрӑксене те хутшӑнтарма палӑртаҫҫӗ. Тата пысӑк ӗмӗт вӑл, паллах, Белоруссинчен тепӗр ҫул пирӗн пата пӗр эрнелӗхе Белорусси ҫамрӑк ӳнерсем килсен вӗсем пӗрле савӑнса, юрласа, ташласа ҫывӑхрах пулсан татах лайӑх пулӗччӗ. Пир ҫине ӳкерекенсене, хут ҫине сӑнарлакансене, унта палӑрнисене куравра тав хучӗсем парса хавхалантарчӗҫ. Пухӑннисем Турхан ялӗ ҫийӗн яланах туслӑх асамат кӗперӗ пултӑр тесе палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев, Алексей Ванисов. Театрсенче черетлӗ сезон хупӑннӑ пулин те артистсем кураканпа сывпуллашмаҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ вара ҫӗнӗ спектакль пӑхма сӗнет. Кӗҫнерникун кунта «Аниса» драма пӗрремӗш хут сцена ҫине тухать. Премьерӑна хатӗрленнӗ самантпа манӑн ӗҫтешсем паллаштараҫҫӗ. Выльӑх вырӑнне ӗҫлесе пӗр сӑмах хирӗҫ чӗнмесӗр пурӑнтӑм. Мӗншӗн йӑлтах выльӑх пек чӗлхесӗр туса яман-ши? Е хӑҫан та пулин пирӗн чӗлхен те тӗпӗ саланӗ-ши? 19-мӗш. Ӗмӗр вӗҫӗнчи чӑваш ялне сӑнарлакан спектакль валли декораци хатӗр. Александр Кӑлканӑн «Анисса» пьеси тӑрӑх лартнӑ драма куракансен кӑмӑлне каясса шанаҫҫӗ артистсем. Пирӗн куракансем тахҫанах наци классикине ыйтаҫҫӗ. Ялта спектакль пур-ха пирӗн, халь те репертуарта. Питӗ юратаҫҫӗ ӑна. Пирӗн чӑваш халӑхӗ питӗ ӗлӗкхи саманари пьесӑсене театр сцени ҫине лартасса кӗтет. Анисса ачасем шкулта вӗренекен верси мар. Ку пӗрремӗш вариант, пьесӑн пӗрремӗш варианчӗ. Вӑл ҫуккӑ та наци библиотекинче пӗртен-пӗр экземпляр. Эпир ӑна вуласа тухрӑмӑр та, пурне те кӑмӑла кайрӗ. Ытти шкул вариантӗнчи, шкулта вӗренекен вариантӗнчи пьесӑра унта, паллах, идеологипе нумай ҫыхӑннӑ япаласем пӗтӗмпех улӑштарса пӗтернӗ. Ку пире ҫав тери килӗшӳллӗ пек туйӑнчӗ. Аниссана сӑнарлама режиссер Эмилия Назаровӑна шанать. Эмилия кунта ӗҫлеме килнӗренпе 10 ытла роль калӑпланӑ. Малтанах камитсенче вылянӑ пулсан, юлашки ҫулсенче драмӑсенче те выляттараҫҫӗ. Куракансем ӑна «Пихампар чунӗ манра», «Тӑманлӑ каҫ» спектакльсенче астӑваҫҫӗ. Иртнӗ хуйхӑ хуллен сирӗлет вӑл. Нихӑҫан та хам шухӑшланӑ пек тума пулмӗ-ши, мучи? Ытла та киревсӗр-ҫке пурнӑҫ. Хӗр Кирука юратать, анчах ашшӗ Ҫӗпӗрте вилнипе инҫете шахтӑна ӗҫлеме тухса каять каччӑ. Чухӑнлӑхпа выҫлӑх Аниссана Пикментей пуян куҫӗнчен пӑхтарать. Пуянсем ӑна куҫ хывнӑ, анчах та вӑл хӑйӗн таса юратӑвне упрать, таса юратӑвне хӳтӗлет. Пуянсене хирӗҫ те калать вӑл. Вӗсене пӗрех парӑнмасть, сутӑнмасть, анчах та спектакль вӗҫӗнче пуянӗсем ниҫта кайса кӗрейменнипе ӑна вӑйпа парӑнтараҫҫӗ. Чипер хӗр-и е укҫа, куҫ мӗн курать, ҫавна пӗтӗмпех хӑйӗн тума тӑрӑшакан Ментие, паллах, куракан сивлӗ. Усал та начар пуян ачине халӑх йышӑнманнине пӗлсе тӑрсах ҫак роле сӑнарлама ҫӑмӑлах-ши? Йывӑр тесе шутламастӑп. Интереслӗ. Хамӑн пурнӑҫра ырӑ кӑмӑллӑ арҫын ача пулсан та сцена ҫинче кӑштах усал сӑнарӗнче выляса курас килет. Спектакльте йӗмелли те, кулмалли те пулӗ. Вӑл мӗнпе вӗҫленнине вара куракансем утӑ уйӑхӗн 19-мӗшӗнче пӗлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков. Анисса драмӑна лартакан Наталия Сергеева режиссера эпир хамӑр студие чӗнтӗмӗр. Хӑйӗн ҫӗнӗ спектаклӗпе вӑл хыпарсен кӑларӑмӗ хыҫҫӑнах эфира тухакан тӗплӗ калаҫура паллаштарать. Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче пӗрремӗш хут Атӑлҫи енчи ятпа туслӑх уявӗ иртрӗ. Унта хутшӑнакансем Раҫҫейӗн тӗрлӗ регионӗсенчен килнӗ сусӑр ачасем. Йывӑрлӑха пӑхмасӑр вӗсем алӑ ӑсталӑхӗпе тӗлӗнтерчӗҫ, пӗр-пӗринпе хутшӑнса савӑнчӗҫ. Лашасемпе туслашрӗҫ тата юланутпа ӑмӑртрӗҫ. Чулхула, Саратов, Чӗмпӗр тата ытти хуласенчен ҫитнӗ сусӑр ачасене чӑваш ҫӗрӗ хапӑл туса кӗтсе илчӗ. Уява хутшӑнакан кашни ачан шӑпи хӑйне евӗр те кӑткӑс. Анчах вӗсенчен пӗри те пуҫне усман. Ачасем пӗр хӑрамасӑр лаша утланса хӑйсен вӑйне тӗрӗслесе пӑхрӗҫ. Вӗсенчен нумайӑшӗ унччен те лаша утланса курнӑ. Янаварсемпе ирттерекен ятарлӑ сиплев урокӗсене ҫӳренӗ. Ҫакӑн евӗр вӗренӳ ӗҫӗсем ӳт-пӳне хускатма йывӑр ҫынсене самай пулӑшма пултараҫҫӗ. Сложность в организации. Ҫакӑн евӗр фестиваль ирттерме йӗркелесе яракансен нумай вӑй хумалла. Маншӑн вара ку йывӑрах мар. Эпӗ лашасене юрататӑп. Ҫынсене пулӑшма пултарни маншӑн пысӑк савӑнӑҫ. Ипотерапи нумайӑшне усӑ панине курма питӗ кӑмӑллӑ. Ҫынсем сывалсан вара чӑн-чӑн телей. Тӗслӗхрен, унччен ура ҫинче тӑрайман арҫын ача пирӗн патра 7 уйӑхран утма вӗренчӗ. Лашасемпе хутшӑннӑ вӑхӑтра чылай ачан хусканӑвӗ юсанать. Унпа пӗрлех вӗсем чӗрчунсене юратма вӗренеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне сусӑрсем хӑйсем пурнӑҫри вырӑнне тупма тӗллевӗ патне ҫирӗп утма хӑнӑхаҫҫӗ. Туслӑх уявне килнисенчен пӗри те кая юлмӗ. Вӗсенчен кашни ҫӗнтерӳҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева. Ҫакӑнпа пӗрин кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сыв пулашатӑп. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр.